Johnny-du makhoi meyam changlaga kauthabada kumtharakle asumna makhoi tumnaba kanna hotnari Henry-na awoibane ukhidremi adugi nupido karigumba ma aigi manglanda nongma thingnaradi aina soidana asengba khangdokni Johnny-na pharabane bo nang mangda chelaga chalhodrido Henry-na phaginate ma nongmadi soidana aigi nakta lakhigani matamduda ai khangani mani haiba aduga amana taivangda su leivra kanana khangbano ma natradi nupiga thigeroida James na yare ibo ai koisu nupi ngaktani mangi wabu yam paksilaktre Henry na taningdre ko noigi adugi khuudo manade James na yare pung 10 tadore tumu hayingdi ngana chatoini asumna moisu tumnakhre ngahaktang leraga James tumthakraba tungda Henry lon hogali aduga tuminna khuning kanglaga aduga lotna maning thonglomda thoaga laitu kaptana buthirine tawdana adumaklei maning maya kachin koya katu loina muktuwa mana tawribadu wapal singadu mai kaptana koithi thiri amuksu wapal gatu haifet ka khalaga leivra haini yengi ngasi khaktagi wanate bud hek thokhidraba matungdagi mana koithi thiri basi somyeng lakpada sukraba pukri mapalda karinoma chelivadu urei Henry mamitu lauthoga lere haraubuna masadu mareng chatli aduga prap lona chatli tunglomdagi changsilaka tapna chungsilaka fare but fare drangasi amadusu fring chonga kana nanthoknabu khonei Henry na lengaro natradi aina nangi thawaidu manghangani hey minai khranba aini Henry kanano haina cheptharaga yengi adugadi Johnny oiraga lerami ngakna kaino hangwa nangdi sida kadoriba Johnny na buthiri ni pa amattabu ude Henry na ai suni thiri se amattu udini ni pa soroktaga levra yengusiro kanana khangni mongfamdaga lerambaso Johnny na yes yaine lao mongfamda levra yengusi ni pa Anidu ahingtuda buthirinena poichatana lei makhoi anina asum lakpada khongwandagi nungjeng khra chairei ngaktuna anidu fanchongi khangboi kaiboi amuksu yengnei aduga nanghaude khongwanduda anidu chongtharaga koyot otlaga yengi nungjeng chaiwi buttu mihulga yaukidre mi kinava haina chairuwa haibubu khongwandai fanchokhalai Johnny-na migi khangraudu pairaga chingkhatli Oima hangrau sekaire thado ai matongda ki halaro si hairaga hotana chenkre amuksu butuna machinda soli as sanada lida mata manina matungda nungjenga chaijara ai amuk khana swaida chai biadre kai dagi angau busingno siramnida Johnny ga Henry ga anidu lekhong ak tangaire suktok aga as lakchaida khachikta da he Johnny na ngaprum nan thopagum hek nan thokhida nifa ampian de lao mongphom da changlaga buthi rusi ani du da tawri fibam du da kanagi but lightin ga amata leivangam dre mongphom yorok lavada ani du koyot otra yengi amuksu lawi saida but leibro katai dagino khangde amana sat khumlai yam tapna laye te do wala ino tamna biu hairo ani du mami lauthoga lere nipa lere chongsilaga koyeng hek yengi adai da leramba but angang singadu kappaga loinama khangbu ngamdruna chenkhe but amata advaida leibu ngamdre kidana hotana chenakhi Johnny na nipa loina chenakre amta phangdrene Henry na kamai tongni sidia chalslaw kana ro mi gi mong phangba se loina hugaire mi uradi hingna phumani ekhoini amuksu praprai moina thongal yorukpada kananoma cheptharaga yengbatu urai Henry takhini haina yam tapna leidesida nipa nangi frito lokthoro mamai se khummaga phase natradi nanthokini huran badagi hele anidna tawriba matawdu kuning kang laga lumga laaga fat paisilaga mamaidu kupsilaga chappaga phai Henry na thanga purasini pa Aniduna thanga puraktuna imungda pusili mamaidu hangtoga light kafaga yengubu matamdadi James oirami
ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯨꯝꯊꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯈꯨꯠꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯈꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯔꯨꯒꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨꯖꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯏꯊꯧꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛꯇꯣ ꯊꯣꯛꯅꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯎꯒ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯅꯣꯏꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯁꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯁꯨꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯕꯣ ꯍꯥꯏꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯅꯥꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯩꯌꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗ ꯃꯤꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯣꯛꯀꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯈꯠꯂꯛꯏꯍꯦ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦꯕ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯐꯖ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯦꯕ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯉꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯉꯥ ꯄꯤꯖꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯖꯣꯅꯤꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯕꯕꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
Henryga Johnny-gadi makhoi ani aronba wari kaya ama sanaraga leikhrabani haidoknadavi haiduna asum thengjilaklafada pung 12 tarakadore Henry tapna nipa Johnny du phukhogolai amuk Henry gi makokta yesili ayo langano tumina thoksaiwa lao ani du yam tapna kuning kang dan thora ami mi gi pochai thangatlaga thamliwa lai gi long trai kokpai leiri du Henry gi saganda Johnny na tonga kakhatli Henry na loktorak tribonang Johnny na chingthokpa yati pochai atai singsida yetlaga laye Henry na sirene minai sidi mathibong bora charaga hangoi bora bi hek mankhai yadre Johnny na ai di nungai bai ningira ha si hairaga ani du lokthoga tapna thorai moi ani na thorakpada Johnny gi mapa du chap yungna phamaga leirami ani du khangprek khangi oima Johnny gi mapa du maron mari khangdawa kai no khara solamaga amuk longna haitharaga tumkhre matau aduda ani du sor sangna hondorai aduga lona thorai moine hek thokhiwaga Johnny gi mapa dudi mikap thora ami mana leithorokpada moi leiramdabaduda hawgatlaga masu mapan thokningbadagi thorai adugadi ure ani duna khuning kanglaga chatliwa adu Johnny gi mapa dusu mamitu amuk noiraga amuk hanna yengi is ani sidi huran wa chatli malene o moisi chachi yajidu sida huran wa chatpagi oire fai aisu lona inagetana khangni asumna mapadusu lona lumdana aniduna chatlivadu inarai Henry na sengdi sengeko Johnny na hoi aina amuk phagi tokidro Henry na karigumba leiramdrawa nang oina aina hingna phumni he anidu lai fawagi kotpai duga lengwanda hapaga la idu sumlakpana yoksilai urakle khara laptakna lere si hairaga chongsinge tawi Henry na ta fai aduga makokta kaksina kaklawna hatli hangoi lava hekta chatpa yawa natine ikoi oina namaga hatkhadi lotna fadongni ne ani du amuk lummaga lei butpret mayamduna sanaribadu yengli angakpani asumna oiramni tawramni haiwa kananasu wakhalam silude but mayamdusu chen chongdana haraute yamna langdana sanari khara amana iroidana langli but amana oi nang stela o iroise amana ai irupaga ngamoicho tali but amadu noklaga bo manam nambi sakta sika hikpi chabi male but amadu sawgalai aduga nangna khangbanate khangaba aise irujaning dabai upumanung dalotpada imana kobada dai sukomkum dabadagi adai upudo sololaga thamambadagi ai sirini but amadusu nungaitana awai bro yam nungaitiye amaduna amu mani sidanate aikoi ma do ai sibada kappaga lauri jaraga helini khangbra adudi henba tabani kaino aikoi gisu heli ai sibai nate phi marakta sirambagi magi phi phajabasingdo loina mangena mayamna mai thabagi kapini but amadusu kappaga aisu siningda sikhibane aina phone lebiu yadena kappaga chara hele adu phawba phana kuina yaramde aina ikatana hudu puthoga mogi mamangda thakpani moina di tawsinari poiningba aisu pring chonga kapani kanbini na dugadi kanbite mama khoina doctor rap khatpane aduda aina kappaga ai phone pamdre kanbiona haijarini adobo adom sire but mayamdu magi thokpani wari watai tawruga leiri khara amana chen chongdana sanari laptakna tongsangdu chongga leirifadu Johnny na urai nipa aigi ex asangbido ada leire thamoi se kinom tawre Henry na hai sak paksilak trem tangai ko but masak phajaba ma khalaga fasinifa Johnny na as masak phajaba am phau yaude kusum hoi gumba yawu sunate Henry na tanja yengo ama hekta farase moi ani na chiron tawnari ngai tungdagi Johnny gi mapa na mangak thinjilai ani du khangprek khangi mihulga swai laukhre
Jonina Kainuba sida kadawala ino Mapana Nakoi ani sida kari huran balumino ha ai khangoi kaina khanbro Henry na machindu fatmen sili aduga langano haina ingit tawi mapadu su ayavini pisum ani du chingkhalaga kaino haina hangi ani duna tumina layu haina onthorappada lona yengi badu rai mapana tapna kaino nupiro nuparo si hairaka khanging thoroppada tawramliba mayam du ubada mamitu chapu muglawi aduga oima lawbuga nangte ani duna tap khumjili mi lei haibagi sanin khara fangbada but pret mayam du hut hut leiraga yengthorai mi minam nami but amana aiki naton sidi sinus tawe manam gam ta khangdre Joni gi mapadu ifai hore masadu ni aga amang asoiga amata khangdravani Henry na nipa sidai but ama chongsilaga fara seva Joni na masak loine ti ama yengse Mapana ai kainom tore isasi yadre kaino aigi mitto uri myam sibo Jonina baba tuminam ta leyo ba but phage Mapana ai chor hon kidre lep khre Jonina langano tumina leyo mi but khara swaidala emi Mapadu kidana masadu ni aga tumina lei Somdana tongsangna toro piktrugi masam yenba manvadu nungyan viraga tinghan biri Torona Samphabi nungnaga kana dese nangi sigi sam yenba manbase amalai haibadi nungaitre Pitruna Ekhoi suni ibema sampajabada maming se kaina chala ibani aduda mina samse mai thabi bagini aiki samse adudagi kangmara manlaga leibe wani Tongsangna nung khara chawu khula omata chatlo aswaida taramni Pitruna Oimau ai samse khara tingi mi mata tongsang si hairaga Pitru matomta chong laga nungkhun wala i sumlak pada karom dei no khanghaude Henry ga Joni gana longdu fat kholaga Pitru fare angakpani Pitru na thoknawa fana kanna honaraga su manung da vuyawrwadi abukhanna lai oigera hut oigera thorakpa ngamoi makoina fana lawrabasu kanana taroi Henry na nipa maning khara pairo ai thang ngamdreva sidi yam lume Joni ga tawraga thang ga lai Joni gi mapadi masadu kivna kaino ma tawre manung da yawrivadu Pitru du kayabu ude sumlakpana makoisu yum yawrakle Joni na nipa kaino madi pijase film du su tawrido ekhoi gi pot oiradi ekhoi na haibasu indoine Henry na chafu dei chak maru amani kothoro chalo Joni gi mapana Karino nakhoi nga si tawrise ai isa se kaino ma tawre mangla taibangla Henry na baba taibang neva se kasu tawroi ki gano makoi di ki drati ekhoi na haifte ya doini Henry Joni gi mapavu ki danawa wari kaya ama lerami tida natana munan khoi tombi khoi gi maram dasu yam hairami maram asina ki wakharadi farami Joni na manung dagi chak maru ama ani purga chenthorei nipa kamai indono sibo Henry na ai inge piro kadaino Joni na yaroi ai inge kadaino piro ani du munei moigi wakhalda film da kaida pijaba mi du magi thawai de hena khanbaduda munarivani Joni na tap lawraga long adugi manungda khut thingjili Pitru khuttu uvada mayaduna kakchiklai Joni ding haktangda navana ngaukhiduna makhongna thoklauna kausili Samphavi toro kokchawbi nangdi huidi heline handakti Pitru longdune kaine khongdana ola chatkhre matau aduda Henry changsilaga top 5 chaktu maru ama pairaga dap tawrai karigumba hek chiawa nangi na thwaido mange fajana lemna hairingai sita chaw Pitru du peri tawraga chaba ngamoi haina mangakto hairai Henry na dap tawba mayam duna maya karaga tapna chakhi mikup aduda Pitru du uitharai masadu loina munthakre